Forschung strebt und ringt ermüdet nie nach dem Gesetz, dem Grund, warum und wie, sot de Goethe. Ech mengen, de Kolleg Bauler an och anerer, aner Virriedner hunn hei op d'Wichtegkeet vun eiser eenzeger Ressource naturelle higewisen, déi mer hei am Land nach hunn, an dat ass d'Matière grise. An duerfir si mir als adr ganz d'accord mat Iech alleguerte fir d'Wichtegkeet, d'Vitalitéit vun der Fuerschung fir eist Land ervirzeschreiwen. Mee ech hunn ee Problem, an Dir wësst dat, et ass eng Leier, et ass den Artikel 7, et ass d'Quot am Verwaltungsrot. Ech géif Iech also bieden, wann Der d'accord sidd, wann ech den néidege Support hei fannen, fir eis ze erlaben, e Vote séparé ze maachen iwwert deen Artikel 7, well mer nach ëmmer der Meenung sinn, et huet nach ëmmer kee Verfassungsrechtler mer de Contraire nogewisen, datt déi Quot eiser Verfassung widdersprécht. A mir hunn eis decidéiert, kee Gesetz ze stëmmen, wat enger Verfassung widdersprécht. Wann Der eis also géift erlaben, an engem Vote séparé den Artikel 7 ofzelehnen, da géife mer als adr mat grousser Freed dat Gesetz do stëmmen. Ech soen Iech Merci.